Keppni. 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 Árið. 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 Hreyfing. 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 Póstkort. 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 Bjarla. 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 Skipun. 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 Múrsteinn. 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 Vængur. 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 Dómi. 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 Sauðfé. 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 Keppni. Keppni. Árið. Árið. Hreyfing. Hreyfing. Póstkort. Póstkort. Bjarla. Bjarla. Skipun. Skipun. Múrsteinn. Múrsteinn. Vængur. Vængur. Dómi. Dómi. Sauðfé. Sauðfé. Glíantur. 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 Framleiða. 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 Vel. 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 Reglulega. Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Hoppa. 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 Menning. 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 Hvergi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ennþá. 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 Verða. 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 Klíantur. Klíantur. Framleiða. Framleiða. Vel. Vel. Reglulega. Reglulega. Hoppa. Hoppa. Menning. Menning. Hvergi. Hvergi. Nú þegar. Nú þegar. Ennþá. Ennþá. Verða. Verða. Halda. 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 Frí. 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 Skíði. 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 Borga. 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 Raflaða. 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 Til. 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 Hvorki. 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 Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Sterkan. Flugvöllur. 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 Píramída. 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 Halda. Halda. Frí. Frí. Skíði. Skíði. Borga. Borga. Raflaða. Raflaða. Til. Til. Hvorki. Hvorki. Sterkan. Sterkan. Flugvöllur. Flugvöllur. Píramída. Píramída. Venda. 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 Draugur. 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 Þögn. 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 Andaðu. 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 Almennt. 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 Trúa. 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 Búast. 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 Skipstjóri. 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 Ytri. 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 Ásamt. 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 Venda. Venda. Draugur. Draugur. Þögn.
Þögn. Andaðu. Andaðu. Almennt. Almennt. Trúa. Trúa. Búast. Búast. Skipstjóri. Skipstjóri. Ytri. Ytri. Ásamt. Ásamt. Banka. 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 Rust. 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 Endurnotkun. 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 Einmana. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Heimurinn. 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 Sjó. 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 Kaffihús. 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 Uppskeru. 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 Heiðarleiki. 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 Banka. Banka. Rust. Rust. Endurnotkun. Endurnotkun. Einmana. Einmana. Í staðinn. Í staðinn. Heimurinn. Heimurinn. Sjó. Sjó. Kaffihús. Kaffihús. Uppskeru. Uppskeru. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Fyrirgefa. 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 Nema. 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 Lána. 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 Meðal. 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 Segura. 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 Álfur. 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 Björt. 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 Sæti. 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 Skin. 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 Góðgerðarstarf. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Nema. Nema. Lána. Lána. Meðal. Meðal. Segura. Segura. Álfur. Álfur. Björt. Björt. Sæti. Sæti. Skin. Skin. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Rólegur. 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 Undra. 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 Gosið. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Fullkomin. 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 Myndarlegur. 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 Tilraun. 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 Útlendingur. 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 Tónlistarmaður. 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 Bakari. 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 Rólegur. Rólegur. Undra. Undra. Gosið. Gosið. Flugvél. Flugvél. Fullkomin. Fullkomin. Myndarlegur. Myndarlegur. Tilraun. Tilraun. Útlendingur. Útlendingur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Bakari. Bakari. Langt. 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 Hverfa. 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 Þota. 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 Lögfræðingur. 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 Baka. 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 Haf. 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 Byssu. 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 Blautur. Blautur.
Blöytur. Blöytur. Hægur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Langt. Langt. Hverfa. Hverfa. Þota. Þota. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Baka. Baka. Haf. Haf. Byssu. Byssu. Blautur. Blautur. Hægur. Hægur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Óhreint. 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 Ráðlergja. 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 Endurvinna. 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 Vestu. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Glær. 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 Tól. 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 Skófur. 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 Varla. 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 Byrðast. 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 Óhreint. Óhreint. Ráðlergja. Ráðlergja. Endurvinna.
Endurvinna. Veltu. Veltu. Elskaðir. Elskaðir. Gler. Gler. Tól. Tól. Skófur. Skófur. Varla. Varla. Byrðast. Byrðast. Uppgötva. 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 Flóð. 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 Aðgerð. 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 Fáir. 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 Strönd. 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 Samúð. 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 Sérstniðin. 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 Bjóða. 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 Kross. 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 Öld. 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 Uppgötva. Uppgötva. Flóð. Flóð. Aðgerð. Aðgerð. Fáir. Fáir. Strönd. Strönd. Samúð. Samúð. Sérstniðin. Sérstniðin. Bjóða. Bjóða. Kross. Kross. Öld. Öld.
Norður. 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 Vista. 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 Hrópa. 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 Fitu. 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 Kera. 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 Skoðun. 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 Umferð. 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 Vindur. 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 Meiða. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Norður. Norður. Vista. Vista. Hrópa. Hrópa. Fitu. Fitu. Gera. Gera. Skoðun. Skoðun. Umferð. Umferð. Vindur. Vindur. Meiða. Meiða. Benda til. Benda til. KM. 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 Ákveða. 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 Keðja. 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 Austur. Austur. Austur.
Östur. Hjarta. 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 Þungur. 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 Kerfi. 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 Frekar. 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 Höfuðborg. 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 Styttu. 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 KM. KM. Ákveða. Ákveða. Keðja. Keðja. Austur. Austur. Hjarta. Hjarta. Þungur. Þungur. Kerfi. Kerfi. Frekar. Frekar. Höfuðborg. Höfuðborg. Styttu. Styttu. Visku. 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 Hált. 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 Framtíð. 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 Demantur. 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 Sjúklingur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Veski. Veski.
Verski. Verski. Lest. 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 Vetur. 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 Visku. Visku. Hált. Hált. Framtíð. Framtíð. Demantur. Demantur. Sjúklingur. Sjúklingur. Átta sig á. Átta sig á. Halda áfram. Halda áfram. Verski. Verski. Lest. Lest. Vitur. Vitur. Sérstakt. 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 Útskýra. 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 Grás. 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 Fljótt. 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 Gleðinlegur. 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 Röð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Klárt. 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 Einfalt. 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 Leiðari. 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 Sérstakt. Sérstakt. Útskýra. Útskýra. Gras.
Gras. Flucht. Flucht. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Röð. Röð. Íttu á. Íttu á. Klárt. Klárt. Einfalt. Einfalt. Leiðari. Leiðari. Stíl. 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 Jarðskjálfti. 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 Niðurstaða. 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 Telja. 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 Eyðileggja. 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 Meðaltal. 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 Vináttu. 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 Dýfa. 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 Brenna. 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 Flugmaður. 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 Stíl. Stíl. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Niðurstaða. Niðurstaða. Telja. Telja. Eyðileggja. Eyðileggja. Meðaltal. Meðaltal. Vináttu. Vináttu. Dýfa. Dýfa. Brenna. Brenna. Flugmaður. Flugmaður.
Skipulag. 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 Þakk. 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 Tímaritið. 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 Svindla. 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 Kvöldmatur. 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 Leikhús. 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 Dagatal. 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 Avenue. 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 Utsini. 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 Vegna. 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 Skipulag. Skipulag. Þakk. Þakk. Tímaritið. Tímaritið. Svindla. Svindla. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Leikhús. Leikhús. Dagatal. Dagatal. Avenue. Avenue. Útsýni. Útsýni. Vegna. Vegna. Vestur. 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 Skemmtilega. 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 Þótt. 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 Veðurfar. Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Skrifborð. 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 Bátur. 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 Reiðufé. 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 Tefja. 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 Reynsla. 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 Munur. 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 Vestur. Vestur. Skemmtilega. Skemmtilega. Þótt. Þótt. Veðurfar. Veðurfar. Skrifborð. Skrifborð. Bátur. Bátur. Reiðufé. Reiðufé. Tefja. Tefja. Reynsla. Reynsla. Munur. Munur. Turn. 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 Alþjóðlegt. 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 Heilsa. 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 Ryðja. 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 Heil. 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 Fatlara. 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 Tegund. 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 Guð. Guð.
Guð. Guð. Umslag. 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 Borgarstjóri. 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 Turn. Turn. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Heilsa. Heilsa. Ryðja. Ryðja. Heil. Heil. Fatlara. Fatlara. Tegund. Tegund. Guð. Guð. Umslag. Umslag. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Hringrás. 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 Mataræði. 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 Tökkling. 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 Neita. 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 Hliðið. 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 Kór. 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 Skrifstofa. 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 Svan. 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 Bekkjarfélagi. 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 Þreyttur. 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 Hringrás. Hringrás. Mataræði. Mataræði. Tökkling.
Tökling. Neita. Neita. Hliðið. Hliðið. Kór. Kór. Skrifstofa. Skrifstofa. Svan. Svan. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Þreyttur. Þreyttur. Forn. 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 Svæði. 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 Þó. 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 Keyra. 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 Rött. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hefðbundin. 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 Heiðursmaður. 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 Ljótt. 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 Hitastig. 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 Forn. Forn. Svæði. Svæði. Þó. Þó. Keyra. Keyra. Rött. Rött. Fyrir utan. Fyrir utan. Hefðbundin. Hefðbundin. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Ljótt. Ljótt. Hitastig. Hitastig.
Fangelsi. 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 Ski. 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 Núverandi. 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 Tilgangur. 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 Eigandi. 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 Þakka. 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 Kostnaður. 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 Vinna. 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 Bókasafn. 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 Fangelsi. Fangelsi. Ský. Ský. Núverandi. Núverandi. Tilgangur. Tilgangur. Eigandi. Eigandi. Þakka. Þakka. Kostnaður. Kostnaður. Vinna. Vinna. Bókasafn. Bókasafn. Leiðtogi. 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 Skyndilega. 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 Mikið. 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 Hraði. Hraði. Hraði.
Hraði. Vísindaleg. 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 Stríð. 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 Fylgja. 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 Brútt. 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 Herra. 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 Fagna. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Skyndilega. Skyndilega. Mikið. Mikið. Hraði. Hraði. Vísindaleg. Vísindaleg. Stríð. Stríð. Fylgja. Fylgja. Brútt. Brútt. Herra. Herra. Fagna. Fagna. Silfur. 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 Átak. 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 Blindur. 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 Flug. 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 Beta. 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 Fara. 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 Vöxtur. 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 Samskipti. Samskipti.
Samskipti. Samskipti. Sannarlega. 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 Krukku. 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 Silfur. Silfur. Átak. Átak. Blindur. Blindur. Flug. Flug. Beita. Beita. Fara. Fara. Vöxtur. Vöxtur. Samskipti. Samskipti. Sannarlega. Sannarlega. Krukku. Krukku. Hraður. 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 Stormur. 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 Skýrsla. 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 Mótmæla. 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 Mannfjöldi. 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 Vekkur. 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 Mínus. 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 Fylla. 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 Fast. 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 Olusk. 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 Hraður. Hraður. Stormur. Stormur. Skýrsla.
Skýrsla. Mótmæla. Mótmæla. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vekkur. Vekkur. Mínus. Mínus. Fylla. Fylla. Fest. Fest. Ósk. Ósk. Biðja. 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 Meðan. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Flytjanlegur. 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 Bundin. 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 Þunglindi. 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 Rigning. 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 Vissulega. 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 Trommur. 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 Dýrst. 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 Biðja. Biðja. Meðan. Meðan. Skammast sín. Skammast sín. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Bundin. Bundin. Þunglindi. Þunglindi. Rigning. Rigning. Vissulega. Vissulega. Trommur. Trommur. Dýrst. Dýrst.
Máttur. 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 Svipað. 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 Gröf. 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 Metra. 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 Dýrmætur. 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 Mið. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hækka. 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 Aðskilja. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Máttur. Máttur. Svipað. Svipað. Gröf. Gröf. Metra. Metra. Dýrmætur. Dýrmætur. Mið. Mið. Í uppnámi. Í uppnámi. Hækka. Hækka. Aðskilja. Aðskilja. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Mála. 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 Festi. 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 Titill. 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 Átt. Átt. Átt.
Átt. Veggfóður. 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 Þjófur. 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 Leið. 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 Kex. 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 Renum. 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 Atöp. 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 Mála. Mála. Festi. Festi. Títill. Títill. Átt. Átt. Veggfóður. Veggfóður. Þjófur. Þjófur. Leið. Leið. Kex. Kex. Renum. Renum. Atöp. Atöp. Atuga. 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 Hörmung. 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 Belti. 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 Aldaundi. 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 Tríe. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tækni. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Ríkisborgari. Erfitt. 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 Alltaf. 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 Athuga. Athuga. Hörmung. Hörmung. Belti. Belti. Aðdáandi. Aðdáandi. Tré. Tré. Annað hvort. Annað hvort. Tækni. Tækni. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Erfitt. Erfitt. Alltaf. Alltaf. Námskeið. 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 Uppspretta. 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 Manna. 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 Sofandi. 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 Borð. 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 Meðlimur. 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 Alinn. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Aska. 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 Flugfélag. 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 Námskeið. Námskeið. Uppspretta. Uppspretta. Manna.
manna sovandi sovandi borð borð meðlimur meðlimur alinn alinn gerir ráð fyrir gerir ráð fyrir aska aska flugfélag flugfélag suðurhluta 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 mynt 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 Kerað neðan. Kerað neðan. Kerað neðan. Kerað neðan. Fjórðungur. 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 Önd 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 breiður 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 Erlendis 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 Tauga óstyrkur Tauga óstyrkur Tauga óstyrkur Tauga óstyrkur Umönnun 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 Bankaðu á Bankaðu á Bankaðu á Bankaðu á Suðurhluta. Suðurhluta. Mynt. Mynt. Hér að neðan. Hér að neðan. Fjórðungur. Fjórðungur. Önd Önd Breiður Breiður Erlendis Erlendis Tauga óstyrkur Tauga óstyrkur Umönnun Umönnun Bankaðu á Bankaðu á
Fjársjóður. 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 Ljúga. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fortjald. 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 Gjöf. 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 Setningu. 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 Lágt. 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 Au. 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 Byrja. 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 Bambus. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Ljúga. Ljúga. Í gegnum. Í gegnum. Fortjald. Fortjald. Gjöf. Gjöf. Setningu. Setningu. Lágt. Lágt. Á. Á. Byrja. Byrja. Bambus. Bambus. Byggir. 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 Bráð. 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 Stela. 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 Snjalt. Snjalt. Snjalt.
Snjallt. Lúa. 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 Spilla. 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 Bíta. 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 Tungumál. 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 Gráðugur. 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 Þjálfari. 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 Byggir. Byggir. Bráð. Bráð. Stela. Stela. Snjallt. Snjallt. Lúa. Lúa. Spilla. Spilla. Bíta. Bíta. Tungumál. Tungumál. Gráðugur. Gráðugur. Þjálfari. Þjálfari. Aftur. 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 Kjúklingur. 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 Orsök. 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 Hlutfall. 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 Vandræði. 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 Dýfa. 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 Framkvæma. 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 Prósent. Prósent.
Prósent. Prósent. Míla. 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 Síme. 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 Aftur. Aftur. Kjúklingur. Kjúklingur. Orsök. Orsök. Hlutfall. Hlutfall. Vandræði. Vandræði. Dýfa. Dýfa. Framkvæma. Framkvæma. Prósent. Prósent. Míla. Míla. Sími. Sími. Hjálm. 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 Fána. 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 Íta. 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 Saga. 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 Frjósum. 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 Dómari. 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 Frelsi. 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 Auka. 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 Mistakast. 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 Verkfall. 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 Hjálm. Hjálm. Fána. Fána. Íta.
Ita. Saga. Saga. Frjósum. Frjósum. Dómari. Dómari. Frelsi. Frelsi. Auka. Auka. Mistakast. Mistakast. Verkfall. Verkfall. Stöð. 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 Menga. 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 Leiða. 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 Sal. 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 Studio. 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 Fjarlægð. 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 Stigi. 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 Enda. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Stöð. Stöð. Menga. Menga. Leiða. Leiða. Sal. Sal. Stúdíó. Stúdíó. Fjarlægð. Fjarlægð. Stigi. Stigi. Enda. Enda. Ein leið. Ein leið. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Orka. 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 Pop. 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 Hestur. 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 Inni. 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 Milljónir. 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 Spegill. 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 Vaskur. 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 Síðan. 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 Formi. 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 Klassískur. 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 Orka. Orka. Pop. Pop. Hestur. Hestur. Inni. Inni. Milljónir. Milljónir. Spegill. Spegill. Vaskur. Vaskur. Síðan. Síðan. Formi. Formi. Klassískur. Klassískur. Öfund. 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 Leiva. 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 Hugur. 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 Setning. Setning. Setning.
Setning. Strax. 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 Árstíð. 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 Skemmtun. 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 Dalur. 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 Heiðarlegur. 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 Efni. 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 Öfund. Öfund. Leifa. Leifa. Hugur. Hugur. Setning. Setning. Strax. Strax. Árstíð. Árstíð. Skemmtun. Skemmtun. Dalur. Dalur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Efni. Efni. Skrýmsli. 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 Frábær. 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 Léttvæg. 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 Hæll. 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 Jarða. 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 Heppni. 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 Ótrúlegt. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Æðislegt. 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 Mæla. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Frábær. Frábær. Léttvæg. Léttvæg. Hæll. Hæll. Jarða. Jarða. Heppni. Heppni. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Keisari. Keisari. Æðislegt. Æðislegt. Mæla. Mæla. Tapa. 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 Blása. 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 Skáldskapur. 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 Brána. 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 Baðherbergi. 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 Sjálfstæði. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Busta. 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 Heila. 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 Leiðtogafundi. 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 Tapa. Tapa. Blása. Blása. Skáldskapur.
Skáldskapur. Brána. Brána. Baðherbergi. Baðherbergi. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Skiptast á. Skiptast á. Bursta. Bursta. Heila. Heila. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Ís. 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 Jörð. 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 Samfélag. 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 Kenna. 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 Slys. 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 Grínisti. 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 Ráðgáta. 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 Fótbolti. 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 Gangstétt. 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 Pennavinur. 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 Ís. Ís. Jörð. Jörð. Samfélag. Samfélag. Kenna. Kenna. Slys. Slys. Grínisti. Grínisti. Ráðgáta. Ráðgáta. Fótbolti. Fótbolti. Gangstétt. Gangstétt. Pennavinur. Pennavinur.
Stutt. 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 Kennari. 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 Tví. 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 Alvöru. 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 Ræðu. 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 Staðreynd. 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 Hótel. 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 Hlut. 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 Sent. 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 Grár. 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 Stutt. Stutt. Kennari. Kennari. Því. Því. Alvöru. Alvöru. Ræðu. Ræðu. Staðreynd. Staðreynd. Hótel. Hótel. Hlut. Hlut. Sent. Sent. Grár. Grár.